festning, der er deres mål. Der var cirka 20 sekunder forsinket, så. Ja, det er alltid der. Det er ikke det, hvis du ikke er købt ting. Thank you.
teacher with us. Now this not, we come to the next one, the doctor, how many people do you skin? Now, yes, not that. Thank you.
Larsson från Sandnes. Kärlek för mig och Mattias Pia Gustavs skål.
spelar vi inte på Sannes. Någon tog en TV-fight ska ut. Och de andra är lite här vad som ska ut. Thank you.
Thank you.
Där har vi ute på Gästa, nummer 9, som vill ha dagen som går ut, nummer 3, Signe, som du kör med mig. Thank you.
Arbeid som skal inn, og nummer 2 til vårt vei skal ut. Yeah!
3, Sigrid og Michelle kom inn, og Pia Østløs nummer 10 kom inn. Gjestdal, nummer 10 Pia Østås kom inn, og nummer 3 Signe Fugleskjøle kom ut. Gjestdal!
gjestene som er superkult og sammen. Thank you.